Halo guys, kembali lagi dengan channel juga kawan. Hari ini aku akan mainkan game yang namanya Police Car Driving Motorcycle ya. Oke, langsung aja kita mainkan. Oke, kita bisa pakai mobil atau mobil ini mah bayar ya guys. Oke, kita coba pakai mungkin kita pakai motor. Tunggu kami, bentar, kami itu mulai gelap. Kalian bisa lihat di pojok kanan atas ya, itu ada itunya. Udah, ayo guys, kita akan dulu itunya. Sekarang dulu ke depan. Kita sampai sana ditembak-tembak. Pergi sana, pergi. Ini gimana nih? Kita dapat 1981 uang ya guys. Oke, lumayan lah. Oke, ada 3 menit ya. Wow, kita bisa beli itu guys, senapan baru ya, apa sih bilangnya, senjata baru. Kita coba, wow guys.